rahmatullah wabarakatuhu. Murubbi kiram, alem ulama, activist báiyain ókkol bála asó bóli acá gorí. Yián tó hotá hóbor uçí aiccé, headline or mazé leikké de ကုလသမဂ္ဂ ar zibá niki attú kuzille asé Bangladecor mazé, sofor óiye en hoiyaré zasé ekkán hóbor uiththé. Toi August macor zasé 23 tarík 2022, de AEN zasé news ottú eriya. Toi AEN news ottú leikké de ကုလသမဂ္ဂ အထွေထွေအတွင်းရေးမှူးချုပ် or zasé zibá niki Bormar babote zibá niki kuzille diye zibá niki Noeleen Heyzer, íba zasé Bangladecor decor mazé foóñsi, Bangladecor sofore gelle haile zasé Bangladecor mazé foóñsce de yián zasé, endilla duijja thaim mazé foóñsi zasé Dhaka mazé foóñsce de yián zasé, tara jaház, plane loiyaré yián zani faijje en hoddé. Yar baade zasé Bormar loiyaré zasé sain goré de, endilla ကုလသမဂ္ဂ attú kuzille zibá niki Noeleen Heyzer asé, íba Bangladecor nangikari zasé mani Wengri holi zasé, uzere dakhili eriya. Toi endilla zasé zibá niki dhoóñr asé, zimmadar íba zasé Mosud bin Momin, íba loiyaré zasé gelle hailla zasé, íbar mani, mehmandari yó goriyaré zasé, tara loiyaré endilla zibá niki gorba aiccé íba loiyaré dol óiye buli hoiyaré zasé Bormar zasé endilla Bangladecor decor mazé zasé endilla Rohingya ókkol asé de yiánoré zasé endilla Rohingya ókkol loiyaré mosola mosoli hotá tara Rohingyare kengori modot todot goribo, endilla Bangladecor hókumotor kengori tara zasé cukuriya adai goribo, endilla hotá tara loiyaré zasé Noeleen Heyzer zibá asé íbaye kessú hotá tara loiyaré mozbutor sáte hoiye buli hoiyaré zani faijje en hoddé eriya. Yar baade zasé Rohingya ókkolor mosola zin asé, hín zasé Rohingya ókkol nizor decot kengori zaibo, endilla Arkanor mazé, endilla wapes zaibolla buli zasé, endilla tarattú endilla ze hono modot lage dóile ín beggún zasé Bormar hókumotor zasé, endilla Bormar hókumot loiyaré zasé, endilla nangi dagga zasé, desa ókkol loiyaré endilla mani mili zuli beggúne zasé, yián zasé modot gora foribo buli hoiyaré zasé, Heyzer torfóttu zasé, yiánoré beca beci zasé, yián ekkán hotá gori cúndor gori hotá tara hoiye buli hoiyaré Bangladecor kesai zasé, ze tar dhoóñr thana asé, íbattú zasé mani hoiye en hoddé eriya, ei news zibá asé íba eriya. Íba zasé aró yiántu leikké de endilla Rohingyar zasé endilla mamolar uore zasé duniyai zasé zin niki zedún international dec ókkol asé ín beggúne beca beci yiánor uore zasé nozor dhaliyaré yián ekkán endilla mosola zin niki Bangladecor nangikari Wengrir torfóttu endilla zibá niki zimmadar asé ehón Mosud bin Momin zibá asé, íbaye zasé hotá yiánoré zasé, ódde hoiye buli hoiyaré zasé, endilla Rohingyar mosola loiyaré zasé, ehón Rohingya nizor decot zaibolla buli asé, yián endilla añára beca beci kucíc gori zar buli hoiyaré, zedún mosola asé, inor babote, ín beggún zasé, ódde Arkanor mazé Rohingya ókkol kengori wapes zai faribo, yiánor uore zasé, añára beca beci zimmadari loiyaré zasé, mamela yián añára gori zar buli hoiyaré zasé, tara yián ódde international dec ókkolottú no yiánoré kiyal diya foribo buli hoiyaré, tara hín beggún taskara óiye buli hoiyaré, endilla hotá ókkol leikké de eriya. Yián zasé hóbor leikké de zasé de Arkan Express news ottú leikké, ín óilde zasé, Noeleen Heyzer zibá asé íba Bangladecor mazé foóñsce de, visit goijje de, ki mocuwara óiye hoddé inor sombonde hotá eriya. Yiántun aró ekkán hóbor zasé endilla ကုလသမဂ္ဂ zibá kuzille aiccé íba zasé Rohingya refugee camp or mazé íbaye zasé endilla ziyara goittó giyé buli hoiyaré ekkán hóbor, endilla Bormalla buli zasé special nominda diye de zibá niki, ကုလသမဂ္ဂ ttu kuzille Mrs Noeleen Heyzer zibá asé, íba zasé ehón, íbar zasé kessú endilla sáñti loiyaré zasé, endilla tara sairjon foijjonto sáñti loiyaré Bangladecor refugee camp or mazé visit goijje buli hoiyaré zasé, camp ókkolor mazé endilla, 23 tarík zasé endilla August macor 23 tarík 2022 mongolbar din zasé giyé buli hoiyaré, yián ekkán hóbor leikké. Yar baade zasé Mrs Noeleen Heyzer zibá asé, íba zasé ehón íbar mosola ziyán niki asé, yián zasé Bangladecor dhok asé, zin niki refugee ókkolore zasé endilla ziyara goríbolla buli, íbattú zasé hámaka yiánor mazé zaiye buli hoiyaré zasé endilla. Yar baade zasé Ammele ziyán niki 4 lombor Kutupalong camp asé, yiánor mazé giyé buli hoiyaré yián ekkán hóbor leikké. Yar baade giyé de endilla ကုလသမဂ္ဂ dhok asé hoddé Miya Saira ziyán niki mahaminji yong asé, UNHCR or office yiánor mazé giyé endilla, ziyán niki zasé duniyar zasé zedún modot wagera gorer sane rekka ókkol, zin niki party asé íba zasé WFP, íba loiyaré zasé endilla tara endilla, tara loiyaré zasé dol óiye, tara office ókkol, NGO office ókkol zin asé inor mazé zaiyaré dol óiye endilla nangin dagga ókkol, IOM zibá niki asé, tara loiyaré zasé ehón tara Tará eçe asé de endilla tará in ham gorí zadde hálot oré sai báiye beggún saiyé buli hoiyére asé endilla ekkán hóbor or mazé. Ehón sekkén ottú Rohingya army ottú, hottú asé endilla Borma, Bangladecor Rohingya refugee torfóttu endilla hodún asé endilla maiyafuain, asé endilla gurafuain endilla tará asé kuzilli ókkol zendilla basari loiyaré asé, zendilla moloi alem tará loiyó asé endilla zaiyaré dol óiye buli hoiyére tará deikké saiyé, yián ekkán hóbor or mazé leikké endilla ar. Zibá niki Mrs Noeleen Heyzer asé íba buidbar din asé, binna asé, íba asé, abar asé, dhók asé, dhók asé ókkolore zendilla niki refugee ókkolore asé, tará endilla modot wagaira goríbolla buli abar wafes asé endilla kessú modot wagaira faibolla, dibolla buli, íbare saibolla buli asé mamala in manúic ek endilla asé dol óiye buli hoiyére asé tará íbaye hoiyé. Yá baade asé íbar asé ziyán niki sofor asé, yián asé Rohingya dhók asé ókkol, Rohingya refugee ókkol asé endilla Bormar mazé, Borma dec loiyaré endilla Bangladec loiyaré asé tará endilla dunú torfe asé endilla tará mozbut óiyaré asé manúic in keéngorí asé tará nizor asé decor mazé nizor zagar mazé keéngorí zaibo hoódde yiánoré keéngorí óiya bekkán asé yiánoré kessú hotá tará endilla hóbor ókkol hoiyé báiye tazkira goijjé. Endilla asé giyé de asé 2017 mazé August macor asé endilla zendilla niki asé lakor uore asé endilla 8, 10 lak, 12 lak Rohingya ókkol endilla Arkanottú asé endilla Bangladecor ekule zendilla niki aiccé, ítarar uore asé ehón hálot or asé ehón zendilla niki lumiyodun teppe mu óiye, zendilla niki genocide mosala óiye, in asé ehón kobakula tammaga asé sunzeng goríyaré asé mamala inore beca beci asé giya gorér buli hoiyaré yián leikké de. Yián óilde asé, yián óilde asé ekkán hóbor. To hóbor óilde asé yián ekkán mozbuti hóbor de lager. To ei hóbor óilde asé yián visit goijjé de hóbor. Onora beggúne zani faijjó buli acá gorí. Yián to ekkán hóbor aiccé, Butidong miyone hoódde Arkanor Butidong. Bormar military de Yakhain Teddo, zibá asé, híbar torfe asé endilla, tará lorai bolla buli asé, dunú torfe asé, toiyar óiyaré endilla Epalung asé foijjonto tará loiyaré dure asé buli hoiyaré asé, mani guagi óiyaré maramari óibolla buli toiyar óiye yián hoódde eriya. De Arkan Express News or torfóttu asé publish óiye. Te yián to lekér Arkanor Butidong miyone endilla bútore asé endilla ana bain zibá niki ana tengo zede asé Bormar military hókumot asé, íba loiyaré, AA loiyaré, Yakhain Teddo AA loiyaré asé, tará dunú partir bútore asé endilla, mani lorai óibar asé endilla, dunú party toiyar óiye asé buli hoiyaré asé, dunú torfe asé ehón beca beci endilla, mani guagi goríyaré asé, mani lorai óibolla buli beca ekkán asé endilla toiyar óiye buli hoiyaré asé endilla, farailláttu kessú maincóttu zani faijjé yián hoór. Endilla Bormar headquarter asé endilla Butidong head, Bormar military ókkolor headquarter asé endilla Butidong miyoner asé endilla dhak dhuke fara ókkolor asé endilla beca beci tará dore bore asé bout dilla mosala ókkol, hóbor ókkol aiyér ende oinno dhakottún hóbor aiyér. Kintu asé, kintu tará asé endilla news or mazé lekér, lekin asé yiántun aró lekér de Chaunto sekkén hoiyaré asé ziyán niki asé yián manúic ókkol asé ikká dikká giyé goi buli hoiyaré Butidong asé uttore asé endilla, AA ókkol asé endilla tará peiso uthá goijjé buli hoiyaré asé, tará yó endilla mani zita ziti óiye endilla ar yó tará ekkán asé Tingkomu hoódde yián asé, uitará yó tomar maitte aiyér, itará yó maribálla toiyar óiye endilla. Yá baade asé tará asé aró Butidong miyoner asé endilla, doni yó asé endilla tará zaiyóre louca gorédde endilla Bormar military ókkolor asé, larair asé endilla, larair zoriya asé manúic ókkol. Endilla manúic ikká dikká zai no fare fán asé endilla, Yakhain Teddo AA ókkol asé endilla, tarár giya ókkol asé bon gorí raikké buli hoiyaré asé, Bormar military ókkol asé ikká dikká zai no fare fán, tarár uore asé endilla kessú mani uthai félaiye yián hoitó saádde endilla asé, Rohingya farar asé, Rohingyar fara ekkánor asé muúntu aiyóre foóñiccé giyé buli hoiyaré asé endilla, Epalung foijjonto dure asé hoiyaré asé endilla, Puyung Chong asé Rakhine Ruat dhakottún, Yakhain Teddo AA asé tepi ókkol, zin niki party ókkol asé, itará aiyóre foóñsiyaré endilla Rakhine Teddo AA torfóttu endilla goliyaré asé, tará ehón Rakhine Ruat ziyán asé, asé, ziyán niki Parun Chong hoódde yián Mokfara. Mokfara dhakottu aiyóre asé ehón man tará asé yián mazé Chongor giya gorí roiyé hoór. Endilla farailla ókkolottu asé endilla tará ehón farailla ókkol asé endilla public ókkol beca beci asé, tará dore bore asé ehón manúic beca beci muckilot asé buli hoiyaré asé hóbor yiánor mazé asé ehón lekí aiyér endilla Butidongor. Lekin oinno dhakottún hóbor faiyí de gelde hailla asé ziyán ódde Hazinar thaimor mazé eriya endilla beca beci guagi óiye buli hoiyaré asé endilla, Butidongor asé doin dhakottún asé manúic ókkol endilla epparottú epparat songoi songoi zargói de endilla addo hóbor ókkol zasé hoiyé de asé. Te ehóno zasé yián ekkán endilla susna hóbor. Te ehón Mongdur uttor yó óiye zasé, ehón Busidongor eçaguttún zodi ódde óile, in zaga zaga zasé Rohingya koumolla buli muckil asé de yiánore zasé ehón buza zadde eriya. Te eçe foijjonto zasé lekédde eçe zasé hoódde ki, Rohingyar farar muúntu aiyóre foóñiccé goi hoódde íba zasé, Borma military hókumot, yá baade asé oçe Promotion ziyán niki Mokfara asé, yíanor mazé foóñiccé goi hoódde íba military, teddo. Te dunó torfé zasé ehón guañgi ódde óile zasé maramari zasé beca beci óile asé de Rohingyar hálot zasé hóraf óibo de yíanore beggúnottú buzón sa, te buziyóre zasé iín beggúnore sinta báfona perecan gorón. Te yían news óilde zasé The Arkan Express News ottú publish goijjé de news. Te iín zasé ehón Busidongor hálot ókkol eriya, Arkanor Busidongor hálot. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.